Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Harlongbi Belongbi College along kacharli ariso ejang lapen lo thanbang atum chepatirpi ponsi Chief Minister Institutional Plantation Program along pachetongdunsi thengpi aklimke asai dengpon. Labangso Chief Minister Institutional Plantation Program kepaman pon along aluhi aman apeng pen Deithor High School Principal Nilmar Saikia, Deithor VDP amaiphu Anderson Singnar, Deithor Harlongbi Belongbi College Principal Junali Ronghangpi lapen Deithor Harlongbi Belongbi thanbang atum anta chetongdun. Lapen ke thengpi arong e-e aphrang kosonsi thengpi arong ke-e nangji ma pu Mensing Terang pen penang an chethan chimo padopon. Bangso aphi si lo charli ariso atum aphan thengpi arong kapa-e pon ahut inut pen rongni si pa-e pon. Pen ke Deithor High School Principal Nilmar Saikia sitame thengpi arong e pon. Lapen lapu Deithor Harlongbi Belongbi College Principal Junali Ronghangpi pen pherangke athengno kethandun ke nelitum staff quarter nangpi asonte mesenji, athema staff atum heloving heloving pen ta do. Lasi quarter abangke prapjin pen nangpi asonte mesenji puta ningje pon. Non ke quarter kave ajok kedo kethak sitame kasiksak thetan phangjanglo pusi Principal pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan chiningridun. Anglong Autonomous Council aphan sitame neli chiningrilo, ne separate building abangke non un te prapjin pen nang sanction asonte mesen ni, athe nelitum dak student enrollment TDC sitame, higher secondary sitame classroom abang durepik, pen nelitum kaprek kaprek TDC along sitame a section a subject pen ne kihum abang prekjam prekjam do pusi classroom ke arrange nangta kenangsot. Lapusi nelitum classroom lapen separate educational building kali pulote non lake dobom a first floor abang nangpatangpi pu asonte mesenji, lapen ako nelitum staff quarter sitame ave, athema ke-ongdung a staff abang ke dak locality pen longledet amatsi kahelo kahelo pen sitame staff atum vanglo, alangtum kedo kethak aphan quarter siksakpik. Non ta isivet hostel, girl hostel ni umdo, Kazirong Hangpi girl hostel pu. Ladak laso osomar atum kedo adim si alangtum aphan sitame isivet aroom alongsi banghini banghini arloso staff atum aphan sitame padolo. Pinso atum aphan staff pu sitame isivet a quarter alongsi dak ta banghini bangthom si joklo pupo. Lasi staff quarter abang kenangsotlo, lapen anpar sitame boy hostel, girl hostel abang pi asonte mesenji, athema ke-ongdung student ke Dalamara side pen, lapen pu Hiriri, lapen heloving heloving pen kevang sitame. Lapen college gate ke non abang ke akimi si nangpipon nangpo pusi local EM ningje ponlo puta Principal Junali Ronghangpi pen thanponthu. Lapen ke office kenangji ason amung anke local EM Richard Tokbi aphan pinpor alo ta pipajir damlonglo puta Principal Junali Ronghangpi pen thanponthu. News report, Karbi Anglong Live.